Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Arkani. Aijja 28 tarík February 2026. Onorár muúntun Arkanor bútoror kessú hóbor loi házir óiyi. Arkan de asé Bangladecór muhajir refugee kempottún de asé, ziín niki madarasar student ókkol asé, tarár torfóttun zibá añárar Háfez Ataullah sáf asé, híbaré de asé zoyalhánattún eri dibolla buliyaré, rehái gorí dibolla buliyaré de asé Bangladecór sorkaroré din bodin request ókkol gorédde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi ar de asé Rohingya koumor murubbi ekram ókkolor torfóttun Amir sáf Abu Ammar Jununi háfizahullah buliyaré fura Rohingya koumoré de asé dec bidecottún de asé dua goríbolla buliyaré, Allar hañsé bekkúnoré dua goríbolla buliyaré onurot ókkol gorédde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Iranoré de asé Israel edde Amerikar torfóttun boro boro bom ókkol hámla gorónor zoriya, ziín niki Iranor mazé bodda bodda bom banade zaga ókkol asé, hínor mazé Amerikar torfóttun, Donald Trumpor torfóttun de asé hámla goijjé hén hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zominor zibá Rohingya koumor freedom fighter asé, Rohingya koumor hókolla buliyaré din bodin lorai gorór mazé, fight gorór mazé asé, mozlum koumor azadilla buliyaré zibá Arkan Rohingya Salvation Armyr añárar zimmadar Háfez Ataullah sáf damat barakatuhum, híbaré Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé, híbaré eri dibolla buliyaré Bangladecór muhajir refugee kempottún kessú madarasar student ókkole ar de asé iskulor student ókkole de asé beca beci Bangladecór sorkaror request ókkol, onurot ókkol gorédde dehá zar, zibá Háfez Ataullah sáf asé, híbaré de asé ziyolhánattún eri dibolla buliyaré Bangladecór sorkaror hañsé dorhás ókkol dedde lekkédde héndilla dehá zar. Hás gorí de asé añárar Rohingya koume ze zinti fari híntun de asé zibá añárar mozlum lidar fura Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla buliyaré din bodin Arkanor zominor mazé lorai goijjé lamba thaim foijjonto, hé mozlum lidar híballa buliyaré onorá fottí zone Allar hañsé dua goríba buli añí acá gorí. Aró din bodin murubbi ekram ókkolor torfóttun Ramadan macor mazé beca beci híballa buliyaré Allar hañsé dua gorédde héndilla dehá zar. Toi aró de asé Arkanor zominor bútore musolman ókkoloré Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin zai zulum ottacár ókkol gorédde hín dekíya de kessú kessú Rohingya koumor nojuwan fuainde de asé beca beci gairoti ókkol deháiyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyaré hítararé de asé Arkanor zominor mazé zin zalem ókkole Mog bagi ókkole de asé Arkanor zominor mazé musolmanor maiyafuaindóre rape gorédde, zulum gorédde hínor bodola loibolla buliyaré Arkanor zominor mazé fight goríbolla buliyaré beca beci toiyari loi hoódde héndilla zana giyé, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé zin sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla fight gorédde báiyain asé, lorai gorédde báiyain asé, taralla buliyaré Ramadan macor mazé Allar hañsé bekkúne dua goríba buli acá gorí. Toi aró de asé ziín Iranor mazé de asé Amerikar torfóttun, Donald Trumpor torfóttun de asé boro boro bom ókkol hámla gorónor zoriya, ziín Iranor mazé bom ókkol de asé, mizail ókkol banade zaga ókkol asé, hínor mazé Amerikar torfóttun de asé bom ókkol hámla goijjé hén hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé online social mediar mazé de asé onorá fottí zone dekódde óibo, din bodin Iranoré de asé Israel ar Amerika dhoilla dhoilla ziín kafer ókkolor boro boro dec ókkol asé, hínor torfóttun de asé sibi dóijje. Hás gorí Iranor ziín musolman ókkol asé, hín de asé musolmanor fokké, hás gorí de asé musolman hínolla buliyaré beca beci Allar hañsé dua goríba. Toi Amerikar torfóttun Iranor mazé hoyek gonthá age hámla gorónor zoriya de asé beca beci Iranor mazé hóti óiye hén hoiyaré de asé midiyar torfóttun zanadde lekkédde dehá zar. Toi hás gorí aró Israelor torfóttun Iranoré de asé arekbar noya gorí hámla gorédde héndilla dehá zar. Hás gorí de asé kessú kessú Israelor torfóttun hámla goijjé de héndilla kessú bom ókkol, ziín niki border elakar mazé zaiyaré foijjé goi, ar kessú kessú bom ókkol de asé dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé zaiyaré foijjé goi Iranor. Toi Iranor mazé Israelor torfóttun, Amerikar torfóttun boro boro bom ókkol hámla gorónor zoriya de asé Iranor mazé beca beci hóti óiye hén hoiyaré de asé hoyek gonthá age midiyar mazé lekkédde dehá zar. Hás gorí de asé Iranor musolman ókkolla, fura duniyar musolman ókkolla buliyaré Allar hañsé bekkúne dua goríba buli acá gorí. Toi aró de asé ziín Mog bagi ókkol ducmon ókkol asé, tarár torfóttun de asé Arkanor mozlum Rohingya koumoré zulum gorédde gorér, aró ziín Murung ókkol, Samma ókkol asé, tarár áte de asé Arkan Rohingya Salvation Armyre, Rohingya koumor party ókkoloré de asé hóraf banaibolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Ziín niki Murung ókkol asé, taráre de asé onlineor mazé aní baade ARSA de asé manúic ókkol kidnap gorér, manúic ókkoloré de asé dhahaiti gorér, hén hoiyaré de asé ARSAr biruddé Mog bagi ókkolor midiyar mazé dhoilla dhoilla misá propaganda ókkol, zúth elzam ókkol lagadde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zominor mazé din bodin de asé zai zulum ottacár gorér zalem sorkaror torfóttun goijjé lamba thaim foijjonto. Ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi Mog bagi asé, ítarar torfóttun zulum gorér. Toi hás gorí Arkanor zominor mazé ziín mozlum musolman ókkol asé, taralla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí endilla nazuk thaimot dó añárar Rohingya kessú koum de asé Bangladecóttun Malaysia, Thailand, Indonesia héndilla aibólla kucíc gorédde, héndilla kessú manúic ókkolor din bodin de asé moot ókkolor. Toi aró kessú manúic ókkolore de asé sorkaror torfóttun, Bangladecor sorkaror torfóttun, Malaysiar sorkaror torfóttun, Thailandor sorkaror torfóttun de asé dóri féler, gereftar goródde asé. Toi añárar koume de asé aij foijjonto buzí no farer. Hás gorí de asé Allar waste dhoilla dhoilla decor mazé onora zin zeba endin aibólla buli aró kucíc goródde, zeba endin aibólla buli aró heda goijjó de asé, híine de asé onora no aiba buli añára acá gorí. Onora zendilla asan mone goró, zendilla cúbida rasta mone goró, héndilla cúbida no. Allar waste farodde óile onora hostor sáñte, perecanir sáñte, soboror sáñte zindegani goríba. Bangladecor muhajir refugee camp or mazé maa baforé de asé, Allaré sibi dóri aró de asé, onobboite Allar hañsé dua gorí aró de asé, táibolla buli aró kucíc goríba. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore kessú Bangladecor hékoltún zin Kagrasori Badorban elakattún kessú manúic ókkole de asé Mog bagi ókkololla dhoilla dhoilla din bodin ostro ókkol, uniform ókkol loi aró de asé lizabolla buli aró kucíc goródde héndilla Bangladecor sorkaror torfóttun din bodin lekér, zine niki oboido bafe, háram bafe sur gorí aró Mog bagi ókkololla saman ógera ókkol, malamal ókkol de asé lizabolla buli aró kucíc goródde asé. Toi tarare de asé beca beci Bangladecor sorkaror torfóttun saza dibo hoiyé, zin niki kanunor hélaf de asé Bangladecottún kessú manúic ókkole Mog bagi ókkololla malamal ókkol, dhoilla dhoilla cisbiz ókkol lizadde asé. Tarare de asé din bodin Bangladecor sorkaror torfóttun de asé sokto ótte sokto saza diyaré zaibo hoiyé. Toi hás gorí de asé héçe kessú añárar koume de asé miyal asé Rohingya koum miliyaré Bangladecottún de asé Mog bagi ókkololla solor bosta ókkol, uniform ókkol, ostro ókkol lizabolla buli aró kucíc gorér. Hás gorí de asé zin añárar koum miyal asé, híinore de asé Allah pake hedayet diyaré Rohingya koumolla ham gorí faribólla, Rohingya koumolla báfa sinta gorí faribólla de asé Allaye kobul gorók. Toi aró kessú Rohingya koumor bútore kessú fitina fasad ókkol solodde, zin niki Rohingya campottún manúic ókkolore dóri dóri thiañ foicá ókkol gunári lodde. Toi héndilla manúic ókkolor zoriya beca beci murubbi keram ókkolor torfóttun, ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin perecani ocánti zahir goródde dahá zar. Hás gorí de asé ze manúic íne zeba endin kidnap goródde asó, kessú estániyo manúic mili ar kessú Rohingya koum miliyaré beca beci manúic ókkolottún dóri dóri aró de asé thiañ foicá ókkol gunári lor, Rohingya koumottúno ar estániyo kessú báindottúno dóri dóri aró de asé beca beci manúic ókkole thiañ foicá ókkol dabi gorér. Hás gorí de asé e Romzan macot foijjonto héndilla bura ham zin hóraf ham goródde asé, Allah pake fottí uggwá báindore hóraf ham hínottún de asé basai rakíbolla buli aró bekkún Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé sámnettún de asé Romzan céc ói baade de asé Id aibó, Idor mazé kessú dhahait ókkole, kessú de asé gunda ókkole manúic ókkolottún dóri dóri aró gereftar gorí aró thiañ foicá ókkol gunári loibolla buli aró kucíc goríbo de asé, hínottún de asé onora basi táibolla buli aró kucíc goríba. Toi hás gorí ziyán Bangladec asé, híyan añárar dec no, Bangladecor sorkaror hotá mutafek solibolla buli aró kucíc goríba. Toi Bangladecor kanun mutafek de asé mani táibolla buli aró fottí zone cesta goríba. Bangladecor manúic ókkolore beca beci cúkuriya, mozlum Rohingya koumore de asé sahara diyé de, zaga diyé de, híyanolla buli aró bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Bangladecor sorkarolla buli Allar hañsé dua goríyum. Aró beca beci hás gorí dua goríyum de, ziba añárar Abid sáb, Ataullah sáb asé, toi híbare de asé zoldi ttu zoldi Bangladecor sorkare de asé e Romzan macor mazé de asé ziyolhánattún hálas gorí dibo buli, eri di félaibo buli añára bekkúne acá gorí. Rohingya koumor request loi aró murubbi keram ókkole beca beci dua gorér Háfez Ataullah sábolla. Toi Allah pake híbare ze duror mazé raikké, hé duror mazé hefazotor sáñte, aramiyotor sáñte rakók, bekkúne dua goríyum. Toi añár hotá óilde dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.